Uruhara rw'iwacu ni uguterera ikimeze neza gikomere, gufasha kugira ngo Abarundi ice bizane. Twebwe imbere muri yacu, twebwe icyo twihaye, igihugu imbere, umwenegihugu imbere. Dusaba abanyepolitiki bagerageze, abitoza imigambi itandukanye bahiganwe badahezanyayo, mwese arondera ikibanza kuneza, yubaha amategeko y'igihugu, yubaha umwenegihugu. Ntidukeneye intambara. Ushaka igihugu, jya mu matora, nta ntambara dukeneye. Abapfuye ni benshi twabuze. Dukeneye kubandanya mu nzira y'iterambere. Dusaba rero abanyepolitiki, imvugo bazovuga bibuke yuko bagendera mu Barundi bavukana, ari imiryango yabo. Bavuga imvugo idatuma Abarundi bitekaniye, bibereye ku kivi, batagira ingorane. Indirimbo, turasabye imigambo itandukanye, indirimbo zahahora ziba ubugwanko, zitameze neza vraiment, ko iyi nzira turimo ya demokarasi bazikuremo, bagire nshasha zivuga imigambi yabo n'akamaro na kare. Gutukana si ubugabo, kuko ugomba uzotwara igihugu, ushinze umugambi kugira utwereke yuko uzokora neza, ugashyira umwenegihugu imbere, ntumucanishamo. Icyo twibutsa ko tukikubanye politiki, habura na babiri hagatsinda umwe. Uzotsinda tumusavye kwitegura gutwara Abarundi bose, ntatware Abahutu canke Abatwa canke Abatutsi, ntatware intara, azotwara Abarundi bose. Umundi wese ishe yizane, ntaze ari umuntu atoteza abantu, afise akangonongono jewe bankoreye. Uzotsindwa nawe wese yitegurire kwakira ibizova amatora, adateye akajagari, ntazavuge ngo ko narose ikibiti, ikibanza, ntabe perezida ndatera akajagari. Oya, wowe uri wenyene, Abarundi ni miliyoni myinshi, ubuzima burabandanya, kuko intebe y'umukuru w'igihugu ni imwe. Inzego z'igihugu, guhera mbere ku bashikiranganji kumanuka gushika kuri gaci umukuru wa quartier caye umutumba, bagerageze amatora tuyajemwo ata muntu n'umwe bakurikirane atoteza uwundi. Warumvikanye, kuko umukuru w'umutumba azoca umusitaneri, hazoba akajagari, bakagatera, ntafate ingingo, bazobibazwa. Rero badufashe, Abarundi bagume bitekaniye, bagisha amanama, kuko umaze kuba indongozi, uri musitanteri, nta muganga uri muharya, uri umuvyeyi wa bose, komine yose umuvyeyi, uri buramatari umuvyeyi. Turasaba iri cyo mu gihugu, saba gumahagarariye ineza y'Abarundi nkuko tubibona, agerageze vraiment iyi nzira turimo nziza y'imboneka rimwe, atamundi ariko arahunga, ntihagire uwundi umwe ahunga. Ugerageza gutuma Abarundi bohunga muhane, ugerageza kugira abantu bapfungwe ku vyumvu z'amatora amuhane. Urogera ntidusubire kubona vraiment nkuko vyari kera mu gihe c'amatora, twaguma tubona ibiziga mu nzuzi, mu binogo. Ntidusubire kubona ibiziga bireremba kubera amatora. Uwuzobigerageza uwo ari we wese namuhane, niryo teka ku izina ryiwe.